näiteks, et kas me selle vabaturule üleminekuga liiga ei kiirusta, sellepärast et kui me siin vaatame teisi liikmesriike, kas või Euroopa Nõukogu otsust, mis on nüüd 2011. aasta kaldkriips 0403 6. detsembri 2011 aasta Rootsi suhtes vastu võetud, kus nad taotlesid siis teatud proportsionaalselt teatud elanikkonna suhtes aktsiisialandust, siis Euroopa Nõukogu selle rahuldas, eks ole. Me teame, et Ungari on fikseerinud oma elektrihinnad praegu, eks ole, kuigi nad leiavad, et tarbijatele selle vabaturu liikumisega lihtsalt see hind ei ole taskukohane. Ja ma leiangi seda, et tähendab, et siiamaani ei ole meil praegu, ütleme, õiguskindlust ka, ütleme, riigiettevõtete puhul põhiseaduse paragrahv 9 kohaselt teie põhiõigusvõime osas, et milline on just see teie selline põhiõigusvõime, et näiteks investeerida rahasid sellest riigikontsernist välja sinna Utahi osariiki, siis Jordaaniasse. Samas me teame, et Utahi osariigis on ülemkohtu otsus olemas USA baasil PPG versus Keskkonnaagentuur, kus on fossiilkütuste kasutamine keelatud juba 78. aastast, on statuut, eks ole. Et samas me saame kõik aru, eks ole, sellest teie subjektiivsest sellest suhtumisest, et jaa, et energiahinnad lähevad üles, järelikult fossiilkütuste hinnad samamoodi lähevad üles, et vaadake, investorid, vaadake, kui hästi nüüd kõik see põlevkiviõli ja kõik see hind tõuseb, aga vaat mina olen kodutarbija. 2002. aastal kunagi Eesti Energia ütles ju ka, eks ole, et pange oma majad kõik elektrikütte peale, et ärge kütke puudega, sest see rikub keskkonda ja mul tekkis ka sellest ju õiguspärane ootus. Ja mul ongi selline, tähendab, minu küsimus ongi selline, tähendab Lilleküla seltsist, et kas me ei kiirusta üle selle vabaturule üleminekuga, sellepärast, et kui me teete seal neid võrdlustabeleid, teete seal oma kodulehel, et elektri hind on siin kõige madalam, eks ole, aga samas ei pane kõrvale sinna ühtegi võrdlustabelit, mis on sissetulekud Euroopa Liidu liikmesriikides Eestis võrreldes teiste liikmesriikidega. Ja samamoodi energiakindlus, kuidas on tagatud. Näiteks, et ma ei leia, et energiakindlus oleks samamoodi ühe isiku kohta tagatud Soomes, Lätis või Rootsis, kui on nagu Eestis. Saate aru? Et kui me praegu läheme teie selle skeemi järgi sinna vabale turule, siis sisuliselt me ju doteerime sealset tarbijat oma põlevkiviga, et samamoodi on siiamaani lahendamata, kas see põlevkivi praegu see, mis kuulub samamoodi riigile, kas see peab olema selle Eesti Energiaga koosseisus või peab see olema siis eraldatud. Et siin on nii palju selliseid lahtseid küsimusi, mis tuleb ennem ikkagi ära lahendada, enne kui sinna vabale turule minna või nagu te ise ütlete, et börsile siin, kus te kavatsite 2010 minna, siis mina küll ei leia isegi selles suhtes, et millest ütleme töölepingust lähtuvalt tekib mõnele töölisel rohkem õigusi kui tavakodanikul Eesti Vabariigis, et tema saab mingeid eelisaktsiaid. Et mul ongi see küsimus ongi see, et palun siis selgitage mulle sellest proportsionaalselt, et millest siis ikkagi me peaksime sinna vabaturule nüüd 2013 üle minema, kui me võime ikkagi taotleda Euroopa Liidult seda ülemineku aega, nii kui teised liikmesriigid on seda teinud. Nii suured tänud küsimuse eest, et siin oli küll üks umbes 50 või 100 küsimust, tähendab, et kas me päevaga muudame, et ma võtaks kõik teemad ette. Vabaturg, kui küsimus on vabaturg, siis väga lihtne on see, et vastus Eesti Energia ei otsusta, kas Eestis on turg lahti või mitte. See on Euroopa Liidu tähendab otsus, juba vana otsus, elektrituru vabastamise direktiiv on olemas, mis Eestil on kohustuslik. Eesti võitles välja ülemineku aja sellest 1. jaanuar 2013, ülemineku aeg lõppeb, ehk hiljemalt 1. jaanuar 2013 peab turg avanema. Näited, kui Rootsi alandas aktsiisi, siis ka aktsiisi otsus minu teada on ka Eesti riigi otsus, seal on mingi minimaalne. Eesti riik võib seda otsustada, milline ta on. Oleks ettevaatlik kellega võrrelda praegu, ütleme, et Putin lubas ka 3 aastaks kõik hinnad fikseerida, et Ungari on teinud viimasel ajal päris mitmeid majanduspoliitiliselt küsitavaid otsuseid, tähendab, mis tegelikult Ungari majanduse ilmselt viib raskesse olukorda. Mul on Ungari nimi, tähendab, Ungari nimi, et hingest tunnen neile kaasa, aga ma väga valiks, et kellega me ennast ikkagi võrdleme, tähendab, et niisugused populistlikud sammud, nagu Ungari on astunud tegelikult ju näiteks
elamas me laenude intressidega, tähendab, on ikkagi pangad ju praktiliselt tunda vist minema Philippinest, tähendab, et hästi lühike vastus, kui me need kõiki teisi teemasid ei pea käsitlema, tähendab, siis mida ma hea meelega küll teeks, siis see ei ole Eesti Energia otsus, kas me läheme turule või mitte. Ma saan aru, et me oleme Euroopa Liidus juba aastast 2004, Euroopa Liidu direktiivid on meile täitmiseks ja ülemineku aeg lõpeb. Kes võitis selle ülemineku ajast? Mis arvate, kes võitis? Eesti klient, Eesti kodutarbija, Eesti tööstustarbija võitis. Sest Eesti Energia müüb jätkuvalt ka selle aasta suletud turul reguleeritud hinnaga, mis me teame ju oluliselt odavam, kui on sel turul on avatud turu hind. Nii et kõigile elektriklientidele kõik elektrikliendid saavad olla tänulikud valitsuse heale tööle, et võitis välja ülemineku aja. Tõsi, ülemineku aeg oli mõeldud põlevkivienergeetika toetuseks. Paraku nii see ei läinud. Nii et seda toetada siis, kui me seda tahame kuidagi teistmoodi. Aga kes võitsid, on kõik Eesti elektritarbijad. Aga rõhutan, see ei ole meie otsus. Et mina ega keegi teine Eesti Energias ei otsusta tähendab, et kas tuleb või mitte. See on puhas Euroopa Liidu otsus. Ma näen, et meil on küsimusi, aga kuna me oleme juba 10 minutit üle ajakava, siis neid praegu ei võta. Kui kellelgi on kommentaare, siis Vekk Eesti kindlasti ootab neid, me võtame neid arvesse ja kasutame neid oma järgmistes töögrupi aruteludes. See ei ole demokraatia. Pluralismi enam ei ole. Millest me olime siia? Et küsimusi esitada, et asja arendada. Küsimusi, jah. Ei tulnud siia vaatama mingit näidet. Teie esitate omavahel küsimusi, aga rahvale ei anna mingit sõna. Palun sõna. Palun sõna. Palun sõna. Meil on probleem. Lühidalt. Tänan. Lilleküla selts uuesti. No see vastus, mida härra Sandor Liive meile andis, ei olnud rahuldav meile. Me oleme mures Eesti Energia pärast, tõsiselt. Oleme uurinud Eesti Energia tegevust, jälginud seda protsessi siit ajast tagasi ja vaadates ka ajas ette. Ühesõnaga, Eesti Energia peaks eelkõige tegelema kindlustamaks tarbijale taskukohase hinna, leiame meie. Ja praegu, kui vaadata seda, mis siin toimub, ühesõnaga vägisi jääb ikka mulje, et tahetakse rääkida või justkui aiast, aga tegelikult räägitakse aiaaugust. Aga asja sisus ei süübita. Tegelikult on probleemid palju sügavamad, mis puudutab elektri hinda, väga hästi teate, et hind hetkel ei ole tarbijale taskukohane. Meie leiame seda, oleme uurinud seda ülekandeteenust, mida pakub läbi Eleringi, mis on üle mõistuse kõrge, arvestades sellega, palju maksab kilovatt-tund Narva elektrijaamadest ja sealt edasi siis. See on, kui vaadata seda koefitsienti, siis see on Euroopa kõige kõrge ülekandeteenus. Sama, mis puudutab aktsiisi, muidugi need on läbi maksude 47 korda kõrgem. Ja muidugi see, mis on tõeline, te muidugi naerate seal, teil on väga lõbus, aga meil ei ole. Sellepärast, et me vaatame ka tarbijat. Ja mis puudutab muidugi taastuvenergia makse, mida tarbija peab kinni maksma omast taskust, eks kolmandate isikute äritulu, et nad saaksid siis helikopteriga minna, ütleb, et ta ise räägib, et me saame helikopteriga sõita restoranis, et palju odav, autoga, isegi kellest me räägime. Et meid paneb muretsema see kõrge hind. See kõrge hind. Ja nüüd, kui me läheme vabale turule, just kui me peame sinna minema, tegelikult ei pea ju minema. Seda teate ka, meil võime teile need seadussätted välja otsida. Võib väike kommentaar vahel. Mulle tundub, et see küsimus on tegelikult teise paneeli jaoks õige, kus meil on Riigikogu erakondade esindajad. No ma ütleksin niimoodi, et üks küsimus, mis nagu praegu ikkagi haakub selle teemaga on need investeeringud, ütleme, hakkas peale Marokost, eks ole, siis tuli Utahi, siis tuli Jordaania, nüüd kui tahetakse Jordaaniasse kiiresti ehitada elektrijaam, eks ole, järgmine aasta hakkab peale, nüüd tuleb veel Kasahstan hakkab otsa. Võtaks kiirelt selle küsimuse ja siis kommentaari saate pärast edastada meil. Okei. Küsimus oli, mis küsimus oli? Oli ta küsimus mulle, ei olnud?
küsimus on see, põhjendage seda UTAC-i investeeringu mõistlikkust, et kas on tehtud üldse seal selle tavaõiguse koha pealt UTAC-i osariigis ja USA ülemkohtu baasidel üldse mingisugune õiguslik analüüs, kas see on üldse olemas enne seda, kuidas nad läksid investeerima? Me võime hakata käsitlema kõiki Eesti Energia investeeringuid, aga ma teen ettepaneku, et äkki Lilleküla selts korraldab ühe seminari, tähendab, et tuleks hea meelega teile esinema. Sest mis puutub kui me räägime energiaressursist, kuulsite, mis toimub transpordi vallas. Lihtsalt tuletan meelde väikseid niisuguseid fakte. Maailmas põlevkivis sisalduvat vedelkütust on 3–9 korda rohkem, kui on tavapärast naftat järgi. Te räägite nüüd numbreid, kuidas nafta tarbimine kasvab. Nüüd väga praktiline on see, et Eestil on 100-aastane kogemus põlevkivist vedelkütuse tootmisel. Oleme seda edasi arendanud, kellegi teise seda kogemust ei ole. Meil on Utah's 2,6 miljardit barrelit vedelkütuseid põlevkivis maa all. Nüüd küsimus on selles, et te toote välja nii-öelda ühte või teist või kolmandat, ega päeva lõpuks see küsimus loomulikult on USA-s ka küsimus, et kas võetakse kasutusele põlevkivi või mitte. On olemas risk, et öeldakse, et ei võtta. Kuid samas USA-s on juba toodetud põlevkivist lennukikütust, teadmiseks teile. Ta pandi kinni majanduslikel põhjustel, kuna nafta hind oli väga odav. Nafta hind oli vahepeal $10 barrel, täna on üle 100. Et me ei hakka täna siin lahkama erilisi. See ei pandud ja väävel pole üldse tänapäeval põlevkivikettis mingi põhjus. Kui Lilleküla selts, palun, kas te küsite ja ma saan vastata teile või ma lihtsalt tõstan lihtsalt välja, tähendab, et olge normaalselt, 200 inimest on siin saalis, tähendab, et tulete oma siltidega ukse juurde, kui tuppa kutsutakse, te ei tule, tähendab, et ma ei tea, mis show'd teil vaja teha on. Tulge eraldi minu juurde, tähendab, pöörduge, kui pole tahtnud rääkida, tähendab, aga tehke show'd, rääkige asjast. Et kui teil on küsimusi vaba turu kohta, rõhutab, see ei ole, tähendab, Eesti nagu otsus. Kui teil on küsimus aktsiisi kohta, küsige nende, kes aktsiisi määravad. Taastumise toetust ka mina ei otsusta. Mis on tehtud, mida me otsustame, on jah, praktilised asjad, tähendab, üks neist on Utah investeering, on õlitehase ehitus Eestis, jaotusvõrgu investeeringute kahekordistamine, kõik muu. Aga mida ma ei tahaks siin, et me kasutame avalikku foorumit, kahesilmist tähelepanu, Lilleküla seltsi lihtsalt promomiseks, küsige konkreetseid küsimusi, mida te lisake ette 200 ajakirjandus läbi käinud kõlakat, mida te kõik tahate ühe korra siia välja laotada. Räägime asjast. Ma arvan, et selle diskussiooni võib nüüd lõppenuks kuulutada ja kui Lilleküla seltsil on küsimusi, siis neid saab edastada otse Eesti Energiale. Aitäh teile! Aitäh!